Si Adet sedang batuk pilek parah. Yuk ikuti tips pengobatan alami ala Adet. Pertama kita siapkan camilan sehat sekaligus vitamin alaminya. Yap, si buah syurga. Kita pilih-pilih yang matang. Kita petik. Dan kita kupas. Selanjutnya siap disantap si Adet. Sambil caring. Biar kena sinar matahari pagi. Semoga Adet cepat sembuh ya bapilnya. Jangan lupa makan sehat.